Nyang keudua, nyang keulhèe, peuturi peugah bak jamé, WC nyan pih bèk dua. Nyan aku peugah. Sabab bèk hana meuhawa-hawa enteuk. Adak aneuk manyak jeuet pakai pamper, ureueng tuha pun pamper, mana ho geupeukeue. Hai nyoe masalah lockdown nyoe banyak ureueng intat ranup dari Blang Pidie. Kan? Keunan bak daerah Padang Terakhir keunan. Ada. Mai lôn pih jamé cit pernah meulalu ilôn meujak-jak bak rumoh nyan. Troh keunan geutanyong teungku pat meuseujid, musala sagoe nyan. Geujak keudua droe geuh. Ujeue-ujeue. Geujak bak meunurot takalon jak cit ka meukarat that nyoe. Hai bak meunurot bagaih jak, keumudian meukarat jak. Troh keudeh musala gunci. Nyan masa lockdown mau 3 minggu ka likot. Geuwék-wék, geuwék-wék hana kutoh peue keu bak tameng musala nyang kudapat. La ilaha illallah. Troh keunan. Nyoe nyang geutôb meusti, oh nyang ka lheueh geutôb cit, nyan lheueh gara-gara lockdown nyan. Gara-gara PPKM nyoe, ka meuseujid hanjeuet ramé lé, ka meunan ka. Nyan na teujadi. Maka oleh karena nyan bak jamé tapeutunyok nyoe teuk nyoe pat WC. Nyoe meunyoe geujak bak ie meunoe. Meunyoe WC tanyoe mewah nyoe meunoe meucara pudeb ie, bèk hana pat geuteugöt. Hai na ureueng neukutrok lam WC na dibèk, hana geuteugöt. Geuteugöt nyoe ka meusu jih cét tot. Hai ureueng gampông jak kota lé, keunong WC modern irah keudroe di bang juga geuklik meuteupok bidong-bidong geude. Teuma talo. Teukupak geuh. Nyang keujeuet payah tapeugah trok bak meunan. Bak jamé. Ha, nyan hak geutanyoe. Lhèe uroe. Uroe keuphon kalau memang jamé membutuhkan dan jamé nyan beupasti. Kon jamé lé pane-pane teurimong juk Nabi ngon ureueng Yahudi. Ureueng Yahudi jak lakèe makanan rumoh Nabi. Ka seupôt uroe. Hai Muhammad, kajok makanan bacut. Ma jamé pih paih-paih trok. Dai tanyoe jamé pun beumaklum, miseue paih watèe leuhô trok kota bai pada babu pajoh bu. Ka deuek that nyoe. Ureueng po rumoh cit paih-paih bu nyan, tanyoe muphom cit. Bèk anggok-anggok laju, pajoh ju nyan. Nyan meunan. Nabi hana ti memang cit ka sabe-sabe meunan. Troh ureueng Yahudi lakèe makanan. Geupeugah bak Siti Aisyah, "Na makanan?" "Na, ya Rasulullah, cit tanyoe dua ngon na." Jok beuji, mai tanyoe. Tanyoe, pajoh lom. Jok, jok, geujok Nabi. Pajoh keudroe bacut, jok, jok, jok. Idan ilong hana pajoh makanan. Ipajoh lah makanan Yahudi nyan. Ka habéh ipajoh makanan di Yahudi nyan, ka mumang ka gèt leumo keu Nabi Muhammad. Tang hana leupah kuwoli. Apa lam? Ka jok éh nyoe. Ka lheueh jok makanan lakèe pat éh lom. Dia pada peugah nyoe pat koi, tak ibri. Nyan ureueng Yahudi meulakèe. Tanyoe ka meuta ureueng Yahudi teungku ureueng geutanyoe. Kadang na trok aneuk dayah, atau na trok ureueng lakèe seudeukah. "Assalamualaikum." Geudong bak buka pintoe. Yue, di lam dapu han teubiet, bak dalam cit kotak iba nyoe péng teubiet. Han teubiet, eh. Di ureueng lakèe seudeukah pih han teubiet, nyoe golom teubiet, han teubiet, ya, kini. Sama-sama putih lah. "Assalamualaikum." Ka trok siplôh goe, "Assalamualaikum." Nyang pèt-pèt dapu pèt, kudok ju keudeh, nyang pèt cit bacut beulanja tinggai lam dom. Jajan nyan kujok kah tangkai. Ka hana geutanyoe pike lé geuteubiet jak ju, ban troh keunan geutanyong. Peue na teungku? Lakèe seumangat. Hana ureueng teungku rumoh nyoe. Langsong nyang geupeugah. Untông ureueng lakèe seudeukah nyoe bak kam nyoe, ha, ka geupeugah. Memang ka ureueng. Bui, ka beuna nyoe. Hanya hana ureueng ka keu. Beurani geupeugah hana ureueng, ya ka ureueng. Nyan ureueng Islam jak. Oh, ka hana tapeugah, tateubiet bawai nyoe lakèe meu'ah. Hana beulanja. Ya, meunan lakèe meu'ah. Jak aju. Sampai bak geupreh, dah geujak limong boh rumoh ka geutemu cit bacut, ya, bak geupreh tanyoe deh. Ya, meunan. Nabi ngon ureueng Yahudi duek meunan. Akhirnya di ureueng Yahudi nyoe bunoe. Di ureueng Yahudi. Ka éh na. Oh, ka lheueh éh ureueng Yahudi nyang ka teungoh malam. Hai jameun hana si memang hana WC. Keumudian katanya jinoe na WC nyoe, pat kama WC. Bèk salah kama undi, oi, jameun na kama tanyoe. Ya, meunan. Bèk peugah WC, sebab jameun jinoe kadang lagak WC ngon kama teuh. Ya. Karena hana WC bunoe ka keu Nabi, jih nyan, ya, ya. Oh, teungoh malam di Yahudi nyoe ka na lewat droe seumajôk meuiputa teuk. Lekhék keunoe, lekhék keudeh pat tamita WC. Boh pat tatupat WC masa rumoh Nabi, masa jameun. Hana teupat WC, rumoh memang hana WC. Hana teuingat WC teubang tu. Ya. Akhirnya karena hana teupat lekhék, hana meuho plueng lé, ka han ék lé peutheun, ka keuh geupeuduek bak tumpôk, bak pintoe nyan saboh, pintoe jih saboh. Hana leupah lé. Hana leupah geulangkah lingkeuk keu nyan, hana leupah lé, inan ju tumpôk. Akhirnya geuteubiet keu luwa rumoh. Watèe geuteubiet luwa rumoh kon dua. Geukalon. Kiban Muhammad. Lheueh tapajoh bui rumoh jih, óh lheueh nyan lheueh nyan tatoh ék rumoh jih, kiban akai jih, dub nyan Yahudi akai. Hai nan ka Yahudi. Meutanyong nyan, nyan rab nam cit tahun na. Hai keunan ka, ya, kumit dari bak gob lheueh teumu baru toh ék lom bak terima ka bacut tahun Yahudi dia bunoe. Ban rot mudin pu bayeue bai com laén that bèe poto nyoe goe kai bai zuk lé kan zuk tengok lé na. Nyan jeuet. Akhirnya geubeudôh keu Nabi lagèe nyan, geubeudôh awai Aisyah beudôh lagèe nyang geubeudôh Siti Aisyah ban geumeulangkah rab teugidong. Geupeugah Nabi, "Ya Rasulullah, Yahudi ka jipeubuet." Pakon neukalon Nabi? Ai peue pakai nyang neukalon? Lheueh tajok bu, tajok paéh nyoe ibalah Yahudi nyoe. Apa nyan? Ai peue, peue nyang ka itoe ék nyoe? Hana peue nyang rezeki nyoe. Ai peue rezeki ék? Ai makna jih nyang keu nyan nyang tinggai nyan tapi dah laén pun daleh. Teujak binoe sama teuk nyan pat saboh teuk itu lagèe tiang syah ka habéh teuk. Keu Nabi bagi. Cok lôn saboh, lôn saboh. Ka keu geurah. Hana geumudah Nabi. Meunyoe tanyoe gampông ka Yahudi geulanteue tak nyang ka toh ék, tajok buka un bu ngoke ka éh nyoe ka toh ék lé nyoe. Bu maté ka bita lé geulanteue na peue lah tatapa. Nabi hana mudah teupeu. Alah nyang kana ka keu sampôh sinan. Teungoh-teungoh sampôh nyan ureueng Yahudi rupa jih jijeungeuk teungku bak rumoh miték. Pui peugah Muhammad watèe tapeulaku na. Peugah jih keu ureueng saba. Saba-saba teuh, saba teungku trok keunan, hana saba. Duit tajak mita jih. Kon ék nyan ilèe parang tatarek. Yahudi budok nyan ho ka jih nyang meunan. Nabi teutap geusaba, geupeugah bak Aisyah, "Sampôh jih saboh-saboh." Atau gata mandua jih cit-cit. Lheueh geusampôh nyan, teungoh-teungoh geusampôh langsong trok Yahudi, "Muhammad, ilôn bunoe kheun cit na inoe Muhammad." "Maho kajak?" "Hana kujak taho Muhammad. Watèe kukalon sifeuet gata Muhammad lagèe nyan gèt Muhammad, lôn yakin gata beutôi-beutôi Rasul Allah. Uroe nyoe lôn tamong Islam Muhammad." Tamong Islam Yahudi nyan. Kheun lé Nabi, "Arah ék-ék lé baru tamong Islam." Sabab baru doa ék bunoe. Ya arah ék, ék baru tamong Islam. Akhirnya Yahudi nyoe tamong Islam. Pakon? Karena akhlak Nabi begitu baik. Nah, maka oleh karena nyan, dan hak geutanyoe terhadap jamé meunan. Terhadap jamé. Tahu lom bak sejarah bunoe. Akhirnya di Teungku Linto nyoe bunoe nyang teungoh duek bunoe abang ngon adoe bunoe teungoh meurantam-rantam di peurumoh ka tamong lam rumoh. Ka tamong lam kama. Lé nyang meurantam, ui, han peudaba. Hak tanyoe terhadap jamé peudaba, i. Nah, di JB Teungku, peue-peue na, peue i bibit, peue i teh, peue-peue nyang mungken lah. Bèk lagèe haba bunoe. Ka 2 jeuem jamé lakèe jih tu, ya Allah, oi, bèk ilèe lah ka JB, ma peue bèk ilèe lom. Ingat nyan jeuem, ya Allah, bunoe kan hana peudaba. Ha. Di ureueng nyoe dua bunoe nyang inong brôk akhlak tamong lam rumoh. Meurantam keu meurantam ka trép, meurantam-rantam geupeugah bak abang, "Abang, lôn puwoe. Ka gèt, seumoga abang udép bahagia." Inoe abang nyan hana ceucap brôk akhlak peurumoh geuh. Seungab mantong. Akhirnya lheueh geuwoe, sithon keumudian teuingat lom abang, jak saweue lom. Jak saweue. Trok geujak saweue geukeutok pintoe lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka lagak ureueng jaweueb lam rumoh. "Waalaikumsalam." Geutamong, "Soe droeneuh?" "Lôn nyoe adék lakoe droeneuh." "Dari pat?" "Dari gampông pulan." "Ho meujak?" "Keu meujak saweue abang lôn." Oh, gobnyan ka geujak u glé, geubuka pintoe Teungku, yue tamong, geutamong keunoe geuh. Geujak woe ie, geupeugöt makanan, geuduek. Oh, ka gobnyan, gobnyan ka geujak mita kayèe lam glé. Tapreh siat teuk. Teungoh-teungoh geuduek nyan lagak that inoe nyan. Lagak that akhlak. Teungoh-teungoh siat geuduek ka geuwoe lakoe geuh. Cuma watèe geukalon abang gobnyan woe, roh nyan kayèe ipuwoe lam rimueng. Ateueh rueng rimueng. Jinoe hana lé, ka geugulam keudroe geuh. Nyang geugulam keudroe. Geukalon, geupeurhatikan. Óh lheueh nyan ban kalon ka na adoe geuh lam rumoh, geutamong duek-duek peugah haba. Akhirnya watèe adoe keuneuk woe, geutanyong bak abang, "Abang, lôn na peue keuneuk tanyong bak droeneuh." "Peue tanyong?" "Lôn tanyong, roh nyan watèe lôn jak thon nyang ka u likot, lôn kalon abang na rimueng nyang puwoe kayèe. Tapi bunoe ka kukalon ka geugulam keudroe, ho rimueng nyan abang?" Geuceurita keuh. "Hai dek, awai, inong abang nyang awai ka hana lé, ka maté." "Ka trép bang?" "Kira-kira meunan rab-rab siteungoh thon ka maté." Nyan inong nyan brôk that akhlak. Ka deungoe keudroe seulama ka duek ka hinoe nyoe watèe thon ka likot kiban cara peugah haba. Óh lheueh nyan kiban cara dilayani ka hana mi peurumoh, cukup brôk akhlak. Karena dek brôk akhlak nyan keuh Allah geukirém sahabat keu lôn, rimueng tundok bak lôn. Nyan keunan. Ternyata inong nyang brôk akhlak dub nyan balasan geujok keu lakoe, supaya lakoe geuteupeue lé Allah, geukirém utosan lé Allah. Trok rimueng tundok teuhadab lôn gara-gara inong lôn beuakhlak. Tapi inong nyan jinoe ka meuninggai, abang ka peumeukawen laén nyoe ngon kah nyang barô nyoe. Maka oleh karena nyan, karena gobnyan beuakhlak, lôn ka bahagia udeb, hana lé geukirém utosan, rimueng nyan ka jiwoe lam glé, ka geucabot lé Allah Taala. Maka oleh karena nyan, nyan efek keuneuk tapeugah. Inong nyang brok akhlak geukirém bak lakoe, beuneuteupeu nyan Allah geucuba iman lakoe keuneuk geujok pahala keu lakoe. Meunyoe ék tabimbéng inong nyang brok akhlak nyan tabimbéng bak jalan agama, cukup le pahala. Maka oleh karena nyan kuncinya, "Man sabara ala su'i khalqi imraatihi." Barang sigasoe lakoe geusaba ateueh keusalahan lakoe peurumoh geuh, maka geujok pahala oleh Allah keu lakoe nyan lagée pahala Nabi Ayub. Adapun lakoe peurumoh, lagée nyan cit ureueng inong, "Man sabarat ala su'i khuluqi zaujiha." Barang sigasoe peurumoh ureueng inong geusaba ateueh brok akhlak lakoe. Sabab bandua na nyan. Sabab sifeuet baik akhlak, buruk akhlak itu ada. Cuma peue cit geutanyoe jinoe memperbaiki akhlak sagai. Teutap na nyan. Hana tanyoe nyang leubeh. Bék neukalon ban teungku nyoe kok seunang geupeurumoh geuh, hana teuntée. Watée seupaning nyan kadang-kadang ilhap lé cit. Cuma mengatasi masalah lebih mudah. Pakon? Karena na ileumé, na cara nyan sagai. Teutap na. Kon hana. Akhirnya, ukeue peugah, meunyoe inong geusaba ateueh brok akhlak lakoe, nyan keu inong pahala geujok lé Allah lagée pahala Siti Asiah inong Fir'aun. Pahala. Keu ureueng inong nyan geujok pahala lagée pahala Siti Asiah. Asiah nyan soe? Inong Fir'aun. Lôn peugah kisah Asiah. Asiah, sidroe ureueng, sidroe inong raja nyang zalim, yaitu Fir'aun laknatullah alaih. Teutapi Asiah udeb lam istana Fir'aun nunggu, hantom pernah ikot keuimanan teuhadab Fir'aun. Sampai peue peugah lé Fir'aun, "Ana rabbukum a'la, saya Tuhan kamu yang paling mulia." Tapi Asiah tetap beriman kepada Nabi Musa. Hanté. Bak saboh uroe iteupeue beurita lé Fir'aun bahwa Asiah meuiman bak Nabi Musa, cit beungéh. Jak tanyong teuk Asiah, "Lôn deungoe beurita kah ka meuiman bak Musa?" "Beutôi. Ilôn Allah, kon gata, Tuhan lôn teutap Allah, dan Musa teutap kalamullah, rasul Allah." "Beutôi meunan Asiah?" "Beutôi." "Pit nyoe hana balah guna keu Asiah. Kupeuudeb bahagia lam istana Asiah, kon ka meuiman bak lôn, ka peucaya keupada Musa. Uroe nyoe kah akan kusiksa, hai Asiah." "Silahkan," kheun Asiah. "Kalau memang Allah mengkehendaki lôn maté lam siksaan droeneuh, lôn ka siap." Teunyata beutôi Fir'aun. Peue kheun lé Fir'aun? Jipeurintah bak aneuk buah jih Fir'aun, yue gleng paténg peuet boh, inoe saboh, inoe saboh, inoe saboh, peuet boh paténg. Sibrat-brat, brok-brok lakoe tanyoe hana duek Fir'aun. Hana duek keujam Fir'aun. Lheueh yue gleng peuet boh paténg, jipeugah bak aneuk buah, "Ka ikat taloe bak paténg nyan saboh, paténg nyan saboh, ideh saboh. Ka ikat aki Asiah bak paténg nyan, aki blah uneun blah nan, jaroe uneun keudeh, jaroe wie keunoe. Ka peuhadap bak mata uroe." Dub nyan brok akai Fir'aun, Asiah ikoh. Peunyeubab peue? Han item meuiman keupada Fir'aun. Óh lheueh jipeugah lé Fir'aun, óh lheueh nyan ka cok batée beuraya, ka tumpom bak muka Fir'aun, bak muka Asiah, beubeureutoh muka jih. Dub nyan zalem Fir'aun teuhadab inong droe. Tapi Allah na cara bak Allah. Di saat Asiah ka diikat jaroe, diikat gaki, ibeudôh aneuk buah Fir'aun jak mita batée keuneuk tiek bak muka. Asiah watée nyan geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, lôn ya Allah siap maté deumi untuk lôn peutheun meuiman bak Droeneuh, meuiman bak Rasul Droeneuh Musa alaihi salatu wassalam. Maka oleh karena nyan ya Allah, sudilah kiranya ya Allah singoh neupeugét rumoh keu lôn lam syeuruga ya Allah." Nyan peumohonan teuh. Kalau memang lôn maté bak Fir'aun nyoe ya Allah, gara-gara dipoh lé Fir'aun, lôn mohon bak Droeneuh neupeugét keuh rumoh lôn lam syeuruga. Kon geulakée tamong syeuruga, geupeugét rumoh lam syeuruga. Sama dengan lakée tamong syeuruga, tapi cara lakée. Akhirnya, Allah langsung geupeudeuh bak Asiah. Geupeurintah bak malaikat geuyue peudeuh bak Asiah Kon rumoh geupeugét istana nyang cukup mewah dari zamrud geupeugét untuk Asia. Wahai Asia, bila mana gata maté dalam mempertahankan iman, nyoe teumpat gata geujok lé Allah, teukhém Asia. Teuseunyum Asia watée geukalon. Watée geukalon gobnyan teumpat gobnyan cukup indah lam syeuruga, lôn ka siap untuk maté, ya Allah, walaupun lôn disiksa oleh aneuk buah Fir'aun. Teunyata lheueh geukalon teumpat gobnyan lam syeuruga Teungku, langsong geukirém malaikat maut lé Allah, "Hai malaikat, cabot roh Asia." Geutarek nyawöng Asia, meuninggai Asia. Óh ka lheueh meuninggai, barô itiek batée ateueh muka hana lé teurasa. Nyan keuleubehan Asia. Gohlom meuninggai ka deuh teumpat lam syeuruga. Pakon? Gara-gara gobnyan geupeuseulamat iman demi untuk beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah. Maka oleh karena nyan, bila geutanyoe ureuëng inong na hawa lagée Asia, mita lakoe lagée Fir'aun. Ya, keumudian bayar buka. Ai dak hana mita lakoe Fir'aun, miseue na lakoe lagée akai-akai Fir'aun bacut, ya meunan. Na meunan-meunan bacut. Nyan neusaba, droeneuh teutap meuiman, neuibadat. Sabab pakon? Geutanyoe hana wajéb peurintah lakoe seumayang. Hai na ureuëng peugah meunoe Teungku, meunyoe hana geuseumayang lakoe lagée taéh ngon bui, hana nyan. Hai walaupun na ureuëng peugah meunan, ka keuh geupeugah. Ya, meunan. Miseue dalam geurah bajée, peue peugah teungoh kurah bajée bui. Bacut-bacut peugah, na meunan. Ya. Artinya peue? Karena geutanyoe hana hak, karena ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki pemimpin ka ateueh ureuëng inong, kon ureuëng inong pemimpin keu lakoe. Lakoe hana geuseumayang, hak gobnyan ngon Allah. Lakoe hana geupuasa, hak gobnyan ngon Allah. Peue lom? Lakoe geumeu'en chip, nyan hak gobnyan ngon Allah. Ngon bék geuteurimong hase chip, nyan hareuem droeneuh. Ladôm meunoe, geuseumayang lakoe hana seumayang beungéh. Lakoe hana puasa beungéh. Lakoe meu'en chip hana beungéh gobnyan. Pakon? Karena na péng. Nyan salah. Artinya peue? Geutanyoe hana hak veto terhadap peue nyang geupeubuet lé lakoe, cuma lakoe hak geubimbing peurumoh bak jalan agama. Geutanyoe hana hak atra nyan. Walaupun lakoe hana geuseumayang, walaupun lakoe hana geupuasa, takzim ureuëng inong wajéb keu lakoe nyan teuka. Miseue gobnyan hana geuseumayang, atau hana geupuasa, atau geupeubuet judi, geupeugah lé gobnyan, "Ka pakèk lah budak-budak beulagak bacut óh i rumoh." Nyang wajéb geutakzim peue seulama hana meukaleueng ngon huköm Allah Taala, wajéb geutakzim walau lakoe hana seumayang. Nyang wajéb bak lakoe adalah membimbing keuluwarga bak jalan agama. Hadirin kaum muslimin jamaah walimatul ursi yang dirahmati Allah. Nyoe lah keuwajéban nyang akan geutanyong sebagaimana geukheun Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Tapeuseulamat keuluwarga aneuk peurumoh daripada api neuraka. Hana laén deungon cara geutanyoe untuk tabri ilmu agama. Nyoe peulom geutanyoe nyoe ka thon barô. Marilah aduen-aduen adoe-adoe banmandum ayah-ayah tahijriah. Dan peue makna hijriah? Makna hijriah adalah berpindah dari tidak baik kepada yang baik. Tameuceukeut hijriah bacut. Watée takalon masa jinoe udeb teuh, peureuséh lagée udeb nyang geualami lé Nabi yoh masa di Meukah. 13 thon Nabi di kota Meukah, gobnyan watée nyan Islam hana beurjaya. Dunia dipimpin oleh jahiliyah, oleh kafir Quraisy. Tapi walaupun deurita nyang geuhadapi lé Nabi, peupeurangan demi peupeurangan, bahkan watée Nabi 7 thon Nabi geuangkat meujadi rasul, gobnyan hijrah keu Taif. Gobnyan pernah dirom Teungku sampai beungkak gusi. Ini kalon nyang YouTube. Daerah Taif nyan na saboh batée ateueh gunong, watée Nabi ngon Zaid bin Haritsah, han salah lôn, watée dirom Nabi jak hijrah, karena gobnyan hana sanggob lé di Meukah, geujak hijrah keu Taif, trok Taif, hai teurimong lé awak Taif. Dub nyan Nabi geudakwah sampai beukah gusi-gusi Nabi. Watée Nabi dalam keuadaan beudarah geuduek i barôh gunong. Watée Nabi geuduek i barôh gunong, na ureuëng Yahudi ateueh gunong, Teungku, bri raya batée, igulée keuneuk tiek ateueh Nabi. Tapi Allah Maha Kuasa. Peue geukirém lé Allah? Geukirém malaikat, geupeugah, "Hai malaikat, gata peutheun batée nyan, malaikat, teudong batée nyan." Neukalon bak YouTube, batée nyan di Taif uroe nyoe trok mantong meutheun. Cuma ka iboh keunaleueng bacut, ipeustabil. Hana batée ngon kuasa Allah. Nyan watée Nabi di Taif, dub nyan peujuangan Nabi. Uroe nyoe, meunoe kheueh donya kah. Artinya peue? Di saat Nabi 13 thon di kota Mekah geuhadapi keuseungsaraan, akhirnya beliau ke Madinah baru mendapat kebahagiaan, beliau menang, Islam dipimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena nyan, uroe nyoe Teungku nyang kheueh meunan. Artinya, geutanyoe keuneuk mengajak, keuneuk berjalan, keuneuk tahijrah kepada yang lebih baik karena Allah, "Inna ma'al usri yusra." Karena kebahagiaan akan ditempuh oleh kesengsaraan. Sengsara Nabi di Mekah, kebahagiaan nyang geureumpok di Madinah. Nyoe geutanyoe Teungku ka sangat akhé zaman taudép. Karena Nabi pernah geupeugah lam saboh hadis, 14 abad nyang ka lheueh geukheun lé Nabi bak sahabat, "Hai sahabat, singoh 'oh akhé zaman na fitnah nyang sangat dahsyat akan terjadi. Nyang pertama, idza tagha nisa'ukum." Di saat ka gata kalon inong ka mulai durhaka keu lakoe, nyan geukheun lé Nabi. Watée ka gata kalon inong ka mulai durhaka, han patéh lé haba lakoe. Padahai hak lakoe untuk peugah bak inong bék tapeugah ulée kajak u keudè. Tapi uroe nyoe meurajalela ureuëng inong geubuka aurat sama deungon inong ka durhaka keu lakoe. Apabila atra nyan ka deuh, udeb gata ka akhé zaman. Ternyata atra nyan bak zaman geutanyoe teujadi, Teungku. Idza tagha nisa'ukum wa fasaqa syababukum, dan pemuda mulai berani berbuat fasik. Fasik nyang pertama tinggai seumayang, fasik nyang paleng rayeuk. Fasik nyang keudua peudeuh aurat, ilu puntông. Fasik nyang keulhèe peubuet buet hareuem seucara terang-terangan. Ban lhèe nyoe bak masa geutanyoe teujadi, bukon lôn peugah gampông geutanyoe, cuma bak masa geutanyoe di donya masa zaman geutanyoe teujadi. Nyang pertama, pemuda berani berbuat fasik. Yaitu, fasik tinggai seumayang, takalon seubagian, seumayang ka geuabaikan. Óh lheueh nyan fasik geusôk ilu puntông, óh lheueh nyan fasik meu'en judi online uroe nyoe meurajalela. Takalon di kota-kota, bahkan dibi fasilitas teumpat meu'en judi. Nyang geukheun uroe nyoe meu'en chip cit takalon. Ternyata, buet hareuem nyang seucara terang-terangan tapeubuet dikira fasik, Teungku. Maka geukheun lé Nabi, para pemuda ka beurani meulahirkan buet fasik. Seolah-olah buet fasik nyan ka jeuet lam agama. Ka dua boh teujadi masa geutanyoe. Wa fasaqa syababukum wa taraktum jihadakum. Nyang keulhèe, mereka meninggalkan jihad. Uroe nyoe meunyoe tateu'oh masalah jihad, Teungku, hana lé tem ureuëng. Jihad nyoe kon perang kafé. Makna jihad nyang geukheun lam hadis nyoe meulawan nafsu. Karena Nabi watée woe lam prang geupeugah, "Raja'na min jihadil asghar." Kami kembali daripada jihad kecil menuju kepada jihad besar. Poh kafé, Teungku, muprang kafé, nyan jihad ubit geukheun lé Nabi. Jihad nyang leubeh rayeuk meulawan nafsu nyang na bak uroe nyoe, lam tuboh geutanyoe. Uroe nyoe cit takalon. Asai buet ka dikheun lé nafsu ka jeuet, geupeubuet saja. Masalah meuneuntang ngon huköm agama, meukaleueng ngon ulama, hana geupeuduli. Pakon keuneuk geupeugah akhé zaman atra nyoe teujadi bak zaman geutanyoe? Ka dua. Sahabat geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, inna dzalika lakainon ya Rasul." Ya Rasul, mungkenkah atra nyang lhèe nyoe singoh teujadi? Nyoe masa sahabat geumeuteu'oh lé Nabi. Mungkenkah atra nyang lhèe nyoe teujadi? Geujaweueb lé Nabi, "Walladzi nafsi biyadihi asyaddu minhu sayakunu." Demi Allah, geukheun lé Nabi, geumeusumpah Nabi, "Demi Allah, lebih daripada itu akan terjadi." Ka lhèe boh nyang tapeugah bunoe, inong berbuat durhaka keu lakoe, óh lheueh nyan ureuëng meninggalkan jihad, pemuda buat fasik, ka teujadi. Geukheun lé Nabi, leubeh bak lhèe nyoe akan teujadi. "Wa ma asyaddu minhu ya Rasul?" Peue nyan nyang leubeh dahsyat? "Kaifa idza ra'aitum lam ta'mur bil ma'ruf wa lam tanhau 'anil munkar?" Bagaimana kondisi kamu pada saat itu, di saat kamu melihat tiada orang lagi yang menyuruh kepada kebaikan, wa lam tanhau 'anil munkar, hana ureuëng nyang mencegah buet mungkar? Ka trok bak masa geutanyoe tu. Bèk jiôh perbuatan mungkar lam keuluwarga droe teuh, aneuk droe teuh, peurumoh droe teuh, ijak u luwa tameucok aurat, han takeujot tham. Aneuk tai seumayang, peurumoh tai seumayang, tan takeujot tham. Hana lé ureuëng beuramal ma'ruf, hana meunyeru keubaikan, han tateujeuet tham ureuëng peubuet mungkar. Artinya, ban peuet boh ka teujadi bak masa geutanyoe. Geutanyong lom lé sahabat, "Inna dzalika lakainun ya Rasul, mungkenkah atra nyan singoh teujadi?" Padahai keunan ulama nyang meunyeru keupada perbuatan baik, perbuatan mungkar, han jeuet lé tamadit. Asai geupeugah haba teuntang amar ma'ruf nahi mungkar, teumpat jih peunjara. Habib Rizieq kiban geuajukan amar ma'ruf nahi mungkar, tapi apa yang telah terjadi? Nyoe keuneuk peugah, kan nyang keuneuk peugah bahwa nyang geupeugah lé Nabi 14 abad nyang ka lheueh, teunyata bak zameun geutanyoe teujadi. Bila mana atra nyoe ka teujadi, udeb geutanyoe ka bak akhé zameun, nyan keuneuk tapeugah. Geutanyong lom lé sahabat, "Mungkenkah nyan teujadi, ya Rasul?" Kheun lé Nabi, "Walladzi nafsi biyadihi asyaddu minhu sayakunu." Demi Allah, leubeh daripada nyan akan teujadi. "Wa ma asyaddu minhu ya Rasul?" Peue nyan nyang leubeh dahsyat? Di saat ka gata kalon meutuka buet ma'ruf lagée buet mungkar, buet mungkar lagée buet ma'ruf. Tapeubuet buet gét teungku lagée buet mungkar, seolah-olah. Tapeubuet buet mungkar lagée buet ma'ruf, teubukti uroe nyoe. Seumayang Jumaat seubagian ka ditiadakan awai. Keunan ka jeuet lé Jumaat, nyan padahai buet baik, perbuatan baik lam agama, tapi lagée buet mungkar dilarang. Seumayang jamaah toe-toe, keu alasan memang na alasan droe. Tanyoe kon keu nyan keuneuk tapeugah, nyang keuneuk tapeugah atra nyoe memang teujadi bak masa geutanyoe. Bak zameun geutanyoe ban limong nyoe ka teujadi. Seudangkan buet mungkar lagée buet baik. Bak mall-mall, bak panté-panté ramé ureuëng nyan hana kira corona nyan. Inoe corona poh 11, poh 10 watée ka mulai corona i kota. Corona ka teubiet ureuëng peue ka meunan. Sebab bantuk Satpol PP geupeugah YouTube, walau laju corona ka trok. Nyan ka corona tu ka. Buka peureuh ureuëng. Ka meunan bahasa di Mampidi meunan. Nyoe poh 10 ka jeuet trok, peue kon corona rab trok. Ban trok teuma peh tu corona ka trok, corona ka trok. Meunyoe ka hana corona teubiet lom, maka ka brok bahasa. Ka brok. Ya, maka oleh karena nyan, nyoe atra-atra nyang geupeugah ternyata memang ka awai geuprediksi lé Rasulullah. Geutanyong lom lé sahabat, "Ya Rasulullah, mungkenkah singoh 'oh akhé zameun hana ureuëng amar ma'ruf nahi mungkar lé, ya Rasul?" Geukheun lé Nabi, "Demi Allah." Allah geumeusumpah dalam hadis qudsi. Peue geukheun lé Allah? "Akan lôn bi saboh fitnah nyang sangat dahsyat. Di saat itu, orang-orang alim, orang-orang nyang penyantun, mereka akan keheranan." Nyan fitnah teungku nyang paleng dahsyat. 'Oh watée ka akhé zameun singoh, fitnah akan lôn jok. Peue fitnah? Ureuëng-ureuëng alim, ureuëng-ureuëng nyang alim, nyang penyantun, mereka akan keheranan, hireuen pakon jeuet keu lagée nyoe donya. Tatanyong. Nyoe bék tingkat geutanyoe, tatanyong miseue bak dinas syariat, pakon teungku jeuet keu peupré, bapak pakon jeuet keu peupré sekolah nyoe? Pakon tanyoe beulajar seucara daring rumoh? Ilôn pih mumang cit hana kutu'oh pike. Watée geutanyong lé awaknyan pih mumang cit. Memang hireuen geuh hana geutukon pakon. Nyan. Memang peue nyang geupeugah lé Nabi teunyata nyoe atra nyan. Trok bak geutanyoe masyarakat hireuen teuh, trok bak ulama-ulama geuh hireuen geuh. Peue ka nyang ka ipeugét nyoe? Angkah nampak jawaban. Hana teupat jawaban, pat jawaban nyan. Maka oleh karena nyan, nyang jawaban tidak lain tidak bukan bahwa geutanyoe jinoe udeb di akhé zameun. Maka di saat geutanyoe udeb di akhé zameun, hana laén peusiapkan lam dada geutanyoe ilmu peungeutahuan nyan sagai. Nyang peutama, akidah geutanyoe beugét Ahlussunnah wal Jamaah, tanami ilmu peungeutahuan bak aneuk keuluwarga, bak peurumoh, tapeugét majlis taklim. Nyoe benteng teungku salah saboh untuk talawan fitnah-fitnah akhé zameun. Sabab nyoe barô bacut. Nyang bahasa singkat geupeugah barô dujil. Amphon dujil. Dajal keucil. Geutanyoe kon ka kagum ban banyak umat seb bayeue. Nyan barô dajal ubit-ubit ka takagum, apalagi dajal nyang beutôi. Nyoe nyang paleng tatakot. Andai kata geupeupanyang umu lé Allah, meurumpok tanyoe ngon dajal laknatullah. Siapkah iman geutanyoe? Nyoe nyang paleng jeuet. Dan bila mana Allah geupeupanyang umu geutanyoe meurumpok ngon Imam Mahdi, siapkah karakter geutanyoe untuk berbaiat kepada Imam Mahdi? Nyoe nyang penting tanyoe pike. Artinya peue? Karakter sidroe khilafah hanya membutuhkan ureuëng-ureuëng nyang iman nyang mantap. Iman geutanyoe beutôi-beutôi meuiman keu Allah. Walaupun memang tapakek masker, pakai masker peraturan, cuma bék tergantung. Bék teugantung gara-gara nyan ban pakai masker ka seulamat, ban vaksin han keunong nyan. Artinya, iman geutanyoe ka mulai peugoyang bacut-bacut. Seubeutôi jih ipeumumang geutanyoe. Ipeumumang geutanyoe, iman geutanyoe ipeukadu bacut-bacut. Ureuëng ka tuwoe tawakal keu Allah. Hanya ka beutôi nyang ka vaksin ka puléh, nyang ka lumpuh pih lumpuh laju. Hana tadoa peue. Nah, maka oleh karena nyan, geutanyoe kon keuneuk peugah salah pemerintah, bukon, cuma keuhidupan donya keuneuk tapeugah ka akhé zaman, peue nyang geugambarkan oleh Nabi 14 abad nyang lalu ternyata terjadi banmandum bak zaman geutanyoe. Zaman geutanyoe uroe nyoe persis lagée zaman Nabi di kota Mekah. "Inna ma'al usri yusra." Sesungguhnya keuseungsaraan uroe nyoe, Teungku, keuneuk tareumpok keubahagiaan, mungkin hana treb lé donya nyoe akan geutanyoe tareumpok deungon baiat keupada Imam Mahdi. Watée takalon lam hadis-hadis akhé zaman, cuma sangat-sangat toe that keudatangannya Imam Mahdi. Oleh karena nyan, peusiaplah beukal geutanyoe untuk beuramal uroe akhirat. Hadirin jamaah walimatul ursi yang dirahmati Allah. Jadi, oleh karena nyan, di dalam geutanyoe tahun baru nyoe, marilah geutanyoe tahijriah daripada uroe nyan kon ka gét, nyoe leubeh gét. Kalau memang uroe nyan hana gét, marilah geutanyoe perbaiki uroe nyoe supaya geutanyoe leubeh gét, leubeh gét. Cuma marilah, di ujong pembicaraan nyoe lôn peugah bacut teuk, dalam buleuen Muharram nyoe, uroe Hamèh, nyoe malam, nyoe malam Hamèh, uroe Hamèh ukeue geutanyoe akan tareumpok saboh uroe nyang mulia nyang disebut uroe Asyura. Uroe Asyura nyoe, Teungku, uroe nyang geupeumulia lé ureuëng Yahudi. Makanya lam hadis geupeugah, lam kitab I'anatut Talibin juzuk 2 lé 167, meunan lam halaman, peue geupeugah bahwa uroe Asyura adalah barang sigasoe nyang puasa bak uroe Asyura nyan, nyan geujok pahala lé Allah lagée geuamphon desya sithon nyang ka u likot. Beda ngon Arafah. Meunyoe Arafah, geupeuamphon siuroe tapuasa uroe Arafah, uroe 9 buleuen Zulhijjah nyan. Siuroe tapuasa uroe Arafah, geujok pahala, geupeuamphon desya sithon likot, sithon ukeue. Bebas, hana desya. Desya keucil. Desya ubit kon desya rayeuk. Nyan bék enteuk ka lheueh puasa Arafah ka jeuet peubuet maksiet. Pakon? Sabab ka geupeuamphon desya, keu nyan, bék keunan. Ya, meunan. Bék mencari kesempatan. Keu meunan makna jih. Tapi geutanyong inan, pakon uroe Arafah 2 thon, pakon uroe Asyura sithon? Karena uroe Arafah nyan uroe khusus keu umat Nabi, sedangkan Asyura nyan keu umat Bani Israel dan juga disunahkan bak geutanyoe untuk puasa bak uroe Asyura. Maka keutamaan leubeh mulia Nabi Muhammad ngon Nabi Musa. Nabi Muhammad watée trok u Madinah meureumpok ngon ureuëng Yahudi geupuasa. Geutanyong lé Nabi Muhammad, "Pakon awak nyoe puasa uroe nyoe?" Ikheun lé ureuëng Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Ma pakon? Uroe Asyura, uroe nyang geupeuseulamat lé Allah Nabi Musa daripada keujalan Fir'aun. Dan hari uroe nyan pula Allah menenggelamkan Fir'aun di dalam Laut Merah. Maka rasa nyan kheueh, i kamoe berterima kasih, kamoe cok puasa sebagaimana puasa bersyukur kepada Allah, Musa bersyukur kepada Allah, geupuasa geuh nyan. Geujaweueb lé Nabi, "Ilôn leubeh hak untuk menghormati Musa." Hadis nyoe geucok lé geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah keu dali jeuet peugét Maulud. Sabab watée geukheun lé Nabi, "Lôn leubeh hak untuk lôn peumulia Musa." Dum Nabi Muhammad memang hana geupeugét Maulud keudroe geuh. Cuma Nabi Muhammad na geupeugah, "Ilôn leubeh hak peumulia Musa." Dum Nabi Muhammad jeuet keu peumulia Nabi Musa, geutanyoe ka leubeh hak peumulia Nabi Muhammad. Ya, meunan. Ureuëng geutanyoe geucok keu dali Maulud, nyan keuh salah saboh dali Maulud. Bahwa jeuet peugét khanduri Maulud, geutanyoe tujuan khanduri Maulud untuk tapeumulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena nyan, uroe Asyura geuanjurkan bak geutanyoe berpuasa. Barang sigasoe nyang mampu berpuasa dan berlapang-lapang. Peue makna berlapang-lapang? Meunyoe uroe nyan kon tajok beulanja miseue keu awak rumoh 100 siuroe. Bak uroe Asyura nyan jok 300, nyan keuh meulapang-lapang. Ya, meunan. Idan meungingat ibu-ibu uroe Asyura. Ban uroe Asyura neupeugah nyoe Asyura 300 ribée uroe nyoe. Ya, meunan. Teuma Asyura. Nyan meunyoe tatem meulapang-lapang meunan geupeugah ngon keuluwarga teuh, akan geupeulapang makmur udeb ureuëng nyan sithon ukeue. Nyan keulebihan. Dan barang sigasoe nyang ziarah ureuëng sakét bak uroe Asyura nyan, tajak kalon ureuëng sakét, nyan seolah-olah geutanyoe ka lheueh tapeubuat baik keupada ureuëng sakét seuluruh dunia nyoe. Óh lheueh nyan barang sigasoe nyang gusuk ulée aneuëk yatim bak uroe Asyura, Bak uroe nyan lheueh tameuseudeukah, tagusuk ulée aneuëk yatim. Nyan seolah-olah ka lheueh tagusuk ulée aneuëk yatim ban saboh donya nyoe. Nyan keulebihan uroe Asyura tabeuseudeukah. Karena bak uroe Asyura teujadinya, yaitu uroe nyang geupeuseulamat Nabi Nuh daripada kapai, atau uroe beurhentinya air bandang masa Nabi Nuh.